Паян Пӗтӗм тӗнчери вӑрмансен кунӗ. Вӑрман пирӗн республикӑшӑн тӗп пуянлӑх. 632 пин гектар ҫинче йывӑҫсемпе тӗмсем ӳсеҫҫӗ. Ку республика территорийӗн 43 проценчӗ. Вӑрмансен историйӗ тата вӗсен паянхи пуянлӑхӗ пирки ятарлӑ музейра пӗлме пулать. Музей 1995 ҫулта уҫӑлнӑ. Кунта пирӗн патра мӗнле йывӑҫсем ӳснине ҫеҫ мар, вӑрмансен историне те пӗлме пулать. Паян вӑл халап евӗрех илтӗнет. 360 миллион ҫул каялла пирӗн тӑрӑхра шыв тӑнӑ. 80 миллион ҫул каялла шыв кайсан лавр, мирта, пальма, бамбук ӳсме пуҫланӑ. 100 000 ҫул каялла пӑр хупласа килсен мӗнпур ӳсен-тӑран пӗтнӗ. Ҫанталӑк ӑшӑтма пуҫласан вара хыр, унтан юман ӳсме пуҫланӑ. Майӗпен ытти йывӑҫсем те вӑй илнӗ. Пирӗн тӑрӑхри йывӑҫсен пӗлтерӗшне пӗрремӗш Петӗр патша вӑхӑтӗнче ҫеҫ йышӑннӑ. Вӗсене касса карапсем тума малтан Аҫтӑрхана, унтан Питӗре Атӑл тата Сӑр тӑрӑх юхтарма пуҫланӑ. Паллах, йывӑҫсен пӗр пайӗ путнӑ. Музейре 200 ҫул каяллахи юман касӑкӗ упранать. Ӑна пуртӑпа та, пӑчӑкӑпа та касма ҫук. Петӗр патша каснӑ вӑрмансене ҫӗнӗрен чӗртмеллине ӑнланнӑ. Ҫавӑнпа йывӑҫсем лартасси пирки те указсем кӑларнӑ. Паян та каснӑ е пушарсене пула пӗтнӗ вӑрмансене чӗртсе тӑратасси тӗп вырӑнта. Музейре тӗрлӗ тӗм тата йывӑҫ вӑррисене те курма пулать. Хунавсене вӑрӑран пахча ҫимӗҫ пек йӑрансем ҫинче ҫитӗнтернине чылайӑшӗ кӑсӑкланса сӑнать кунта. Чӑн та, пур йывӑҫсене упраса хӑварасси те питӗ пӗлтерӗшлӗ. Ҫак тӗллевпе республика шайӗнче программа та йышӑннӑ. Музей икӗ залран тӑрать. Пӗрремӗшне вӑрман ӗҫченӗсене халалланӑ. Кунта вӑрманҫӑсене хатӗрлекен Сӗнтӗрвӑрри училищи йывӑҫ-курӑк ҫӗнтерессишӗн чылай ӗҫленӗ ҫынсем пирки те пӗлме пулать. Тепӗр залта вара вӑрмансенчи пушарсене мӗнле сӳнтернипе паллаштараҫҫӗ. Тӗп вырӑнта – вӑрман диорама. Чӗрчунсен кӗлеткисем уйрӑмах ачасемшӗн кӑсӑк. Хӑш-пӗр экспоната алӑпа тытса пӑхма та юрать. Музей куллен ӗҫлет. Кунта тӳлевсӗрех кӗртеҫҫӗ.